Dari hasil kajian nyang ka lheueh lôn peulaku, bahwa sajih rukun Islam adalah rukun-rukun dongeng. Pakon lôn peugah meunan? Karena setiap rukun nyoe, ibadat nyang tapeulaku dalam atau melalui rukun-rukun Islam nyoe hana membuahkan hasil yang faktual dan hana bisa difaktualkan. Sehingga abéh umu, abéh harta, abéh teunaga, abéh manok-manok keumarom tapeubloe, dosa mantong hana meupat ujong, peunamphon pun hana. Bék laan tapeugah kondisi jannah beukiban. Ya kan? Ya kan, abéh lampôh tapeugala, abéh tanoh blang tapeubloe, ék u haji, woe haji, syeuruga tameupat. Jadi memang rukun Islam nyan memang rukun-rukun hana meupat ujong. Rukun dongeng. Nyang keu nyan inti jih. Mangkon cukup sederhana, ka hana that susah that tamike. Oleh karena nyan, saran lôn untuk nyang gata-gata nyang muda-muda nyoe, nyoe bék lé gadoh ngon rukun limong nyan, hai tapeutimang lé nyan. Han maju Aceh. Nyan, ka jeuet pike program laén nyang produktif, nyang kreatif, dan terbuka. Nyan kon cukup sederhana pesan kali nyoe. Nyoe lôn ulang. Mungkin na di antara gata nyang hana atau kureueng muphom. Bahwa saji menurut hasil kajian studi riset nyang ka lheueh lôn lakukan ilôn, menunjukkan bahwa rukun Islam sesungguhnya na kheueh arti jih rukun dongeng. Pakon rukun dongeng? Karena segala ibadat nyang talakukan melalui rukun Islam nyan hana meupat ujong. Hase jih tidak bisa difaktualkan. Ya kan? Lheueh seumayang, lheueh meusyahadat, lheueh ék u haji, abéh harta, abéh tanoh, abéh lampôh. Tapeugala mandum hana meupat naseb udeb. Pakriban tujuan udeb. Bék laan tayue jak peutimang kondisi jannah lheueh uroe kiamat, dosa lheueh akhé puasa, lheueh seumayang taraweh, bak uroe raya, pakriban kondisi dosa droeneuh, peue na amphon? Hana jeulaih. Oleh nyan lom ureuëng-ureuëng nyang ka woe di haji, jamaah haji. Tatanyong bak ureuëng nyan, tapi jitanyong bak ureuëng nyan, kiban kondisi jannah droeneuh, atau kondisi peue droeneuh ka suci, neuwoe dari tanoh suci. Hana jeulaih. Keubiet hana jeulaih. Nyan buet urusan nyang memang hana jeulaih. Nah, jadi nyang muda-muda nyoe, gata-gata nyang mantong di bangku kuliah, nyoe ka jeuet neuci resapi nyang peugah nyoe deungon keupala dingin. Kon deungon emosi, tapi neuci kaji keudroe neuh. Jadi, nyang lôn peugah nyoe peureulée neukaji keudroe neuh peue keuh beutôi. Bahwa sajih segala ibadat nyang neuteumpuh melalui rukun Islam, hase jih hana meupat ujong. Nyan ban. Mudah-mudahan pesan nyang singkat nyoe na manfaat. Jadi, saleuem lôn dari jiôh kepada gata-gata mandum, semoga sejahtera dan sukses selalu. Demikian.